Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah, seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana ulée Allah nyang ka geubri udeb sampoe 'an uroe nyoe, dan Rasulullah ka geuba geutanyoe dari alam keubodohan keupada alam nyang peunoh deungon ilmu peungeutahuan nyang lagée nyan rupa indah jih. Dalam video nyoe bacut lôn neuk peusampoe, bék na ureuëng sinoe di bumoe Aceh nyang hana ingat keu jasa rakyat Aceh, atawa jak peuklo-klo droe ngon rakyat Aceh, khusos jih keupada droeneuh nyang seuréng neupeugah, pat droeneuh lam plang, lam prang, pat kah lam prang, jih kon GAM, nyoe kon GAM, jih kon GAM. Beuneuteupeu bahwa bacut lôn neuk ceurita dalam video nyoe, bak thon geubangon AM lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro thon 1976, watée nyan 25 droe diseutôt-seutôt lé pihak keamanan. Jadi watée nyan hana simpati lom rakyat Aceh, hana jiteupeue lom, hana le lom rakyat Aceh simpati. Beuneuteupeu lé droeneuh watée hana ramé bansigom Aceh simpati keu AM watée nyan, AM hana beutahan lama, sehingga AM kocar-kacir jiplueng u Malaysia, jiplueng keu Eropa, jimukim di Amerika dan sebagainya dan sebagainya. Jadi ketika DOM ditarék bak thon 98 nyang dicabot, diteken lé Jenderal Wiranto watée nyan, GAM mulai muncul, syedara meutuwah. GAM mulai muncul. Dan watée nyan keuh pidato-pidato lom mulai dikembangkan, pidato-pidato Gerakan Aceh Merdeka, dan lôn tuan cukup sering lôn jak bak pidato Gerakan Aceh Merdeka watée nyan. Jadi syedara meutuwah, watée nyan simpati rakyat ka meutamah. Simpati bansigom rakyat ka meutamah. Komando GAM ka na bansigom Aceh 23 kabupaten dan kota. Jadi, dalam rangkuman nyoe lôn neuk peugah bahwa meunyoe hana dukungan daripada rakyat, GAM hana berjalan. Han berjalan, mungkin han bertahan pun sampai thon 2004 dengan izin Allah ka damé. Jadi jinoe bék na nyang meurasa droeneuh GAM, bék na nyang meurasa droeneuh GAM hebat sehingga jeuet jak tinteung rakyat, jeuet jak kheun keu rakyat pat kah lam prang, pat droe keuh lam plang, nyoe jih. Jadi syedara meutuwah, haba-haba nyan bék lé tadeungoe. Karena beuneuteupeu lé droe mandum rakyat Aceh 5 juta droe rakyat Aceh adalah GAM. Adak na pih 1 boh atau 2 boh persen saja nyang kon GAM watée nyan, yaitu jeuet keu spion, spy-spy watée nyan. Jeuet keu pion-pion. Jadi mandum-mandum geutanyoe adalah GAM. Jadi bék droe watée na ureuëng jak peugah pergerakan nyang hana sesuai ngon droe, ka neuklaim ju pat jih watée prang, jih kon GAM, nyoe kon GAM. Beuneuteupeu mandum rakyat Aceh adalah GAM, baik nyang mat beudé atau nyang hana mat beudé. Karena dapat dukungan rakyat ureuëng droeneuh watée nyan hana bertahan mungkin sampai thon 2004. Bukti ka lheueh takalon nyang ka u likot beujeuet keu pelajaran syedara meutuwah, bahwa watée phon geubangkét hana le dukungan rakyat. Berarti watée nyan AM hana bertahan, tapi watée thon 98 rakyat ka jidukung, GAM bertahan sampai thon 2004, walaupun watée nyan darurat, darurat militer, jipeugah darurat militer di Aceh, tapi GAM mantong bertahan syedara meutuwah. Rakyat Aceh cukup sayang geuh keu GAM watée nyan, geutulông GAM, geubi bu GAM watée nyan. Jadi droeneuh jinoe watée ka damé, lôn harab droeneuh bék sagai sombong ngon rakyat Aceh. Bék lagée kacang ka tuwoe keu kulét, beuneuingat keu rakyat-rakyat di desa-desa, di duson-duson, nyang pernah droeneuh éh malam beureugon, nyang pernah droeneuh meunginap malam beureugon, nyang pernah droeneuh neujak pajoh bu beureugon. Neujak saweue syedara meutuwah, neujak saweue. Neujak saweue bak janda-janda nyang pernah droeneuh meusom bak rumoh gobnyan, neujak saweue bak ureuëng gasien nyang pernah geumeusom, nyang tulus geutulông droeneuh watée nyan syedara meutuwah. Bék jinoe neuthok dada, neupeuteukabu droeneuh ngon rakyat. Meunan syedara meutuwah mantong lôn peugah. Seumoga geutanyoe Aceh beumeusaboh dan damé nyoe berlanjut sampoe 'an seulama-lama. Sekian lôn akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Uroe nyoe uroe Jumat, mari geutanyoe sama-sama tapeubuet ibadah Jumat nyang ka geupeurintahkan lé Allah Subhanahu wa Taala.